Hello friends, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Friends, kehen goró, gom tom asó né? Alhamdulillah, Allah more aram ne kete mon namili hedi utulla onora sode HD channel. Te khas gori mui onorare kuccu, mui uggwá onorare mui uggwá video loi aiccí, zibar zoriya onorare beci useful óibo. Zi hono uggwá báiye te video maze thumbnail laga, te thumbnail ore te kengori banai gore, híbar babote onora dóri mor video cúru ttu dóri last forzonto saiyo, engile onora ye ki banait fariba. Te app híbatte aró hendilla ki hoó, onorar ma baf loi fong ita gon, fong ita gon ella fong gori fariba. Eto hendilla onyo photo loi bái boin ókkol loi fong ita gon, fong gori fariba, ek fore ye sin no óibo. Onora app híbatte dóri se download gori yade onora ki goijje engile, te ei photo ókkol lagaiyo engile onora lagait fariba, ek fore ye sin no óibo. Te mui onora te video app or nam ki hingile, inshallah te mui ba onora description maze dim, mor video tole nizor link on maze dim, description maze, te onora hittin ziyade download gori fariba. Te onora bas bái ókkole description ot diba, no siniba, no sino engile onora mui nam dim, onora Play Store ot hitti ziyade ki gori fariba, download gori fariba. Te onora Play Store ot guliba goi, Play Store ot gulonor fore iyan maze lekiba re engile PicsArt, PicsArt lehonor fore te nam aiji goi, te onora dóri download no gore engile onora download gori loiba, dóri download goijjo asé engile onora open ot maze sip diba. Te ere onora hono mikká sip no diba, onora sip dibare hore engile yappa on maze sip diba. Sip donor fore te onora ittin uor mikká tuliba, tuliba, tuliba. Tuli tuli te onora ere tole, bahunor tole background asé hinnin, onorattu diyan fosón lage hiyan onora loiba. Te mui iyan loilung. Iyan lonor fore onora tolor maze ki goriba, sip diba. Onora ki goriba, gura goriba. Gura goronor fore onora YouTube ola loiba engile, iyanor maze sip diba, aró gura goriba, gura goronor fore iyanor maze ki hoó, right asé, onora iyanor maze sip diba. Sip donor fore te tar fore onora te color de loi onora photo de add gora óibo. Ete aró ere ene lang toi onora uggwá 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 tun gori fariba, side fariba. Te ehón mottú photo lowa fore engile mui add photo iyanor maze sip diyong. Sip donor fore te mui mor photo iyan loiyong. Lo sip donor fore iyanor maze edit asé, edit iyanor maze sip do. Onora edit iyanor maze sip donor fore onorare te mor photo ere aibo. Aile mane te tolot tinde background asé, ekka dile engile cúndor no lage to. Te onora iyanore ki background iyan ade te ken goriba engile, onora iyanor maze kesi akare honne. Onora kesi iyanor maze sip diba. Onora hono mikká ere sip no diba, onora present iyanor maze sip diba. Onora sirif ga iyan be aibo. Te tar fore ubotte siba de onora sip iyanor maze sip diba. Te sip donor fore iyanor maze mait gori boi diba, cúndor gori boi diba. Erpor dóñr goró. Boi donor fore te tar fore ar ki goriba engile onorattun leha de fore title diya fore engile ki goriba engile text iyanor maze sip diba. Donor fore iyanor maze onora kiyór babotte ki thumbnail iyan banot dibo. Mui bananne kiyólla engile te ei thumbnail, te kengori thumbnail ore bana híbar babotte. Ete how to make thumbnail. Te onora iyan lehonor fore te iyanor maze right asé, right or maze onora sip diba. Sip dile te onorare enne dahaibo, onora mait gori iyanor maze boi diba. Te onora leha cúndor gori tákko, aró cúndor gori fariba. Te kalar iyanot me dit fariba, iyanot dillán bodillán lait fariba no. Diyan ita gori iyan dit fariba. Te mi aro dub diyong, te tar pore iyanor modde high ase, iyanor modde sip dile motton. Te ei dillán bodillán kalar okkol di fariba, black color tin, pijor tin, thumbnail or ki ho, background lagei fariba. Te iyanor modde mui aro dub diyong. Te tar pore iyanor modde text ase, aro te onora iban modde so. Iban modde onora sip diba, sip dile motton te onora aro leha ki gori fariba, cúndor gori fariba, ya cúndor gori ne. Onora dillán bodillán kalar di fariba no, enlong di fariba, dillán setup gori enlong di fariba onora. Ete kalar ibe cúndor ase to. Te donor pore te ar ki goriba en gole ar de kuccu nai, onora sirif save goribar óibo. Onora save iyanor modde save diba. Diya de tiya mager to. Te tiya maile cúmon me thak tui, te onora dori se screenshot gori farar en gole onora screenshot gori loiba. Mi screenshot gori loi fellong. Dagoi. Te video ile issue no. Te friends, te ken mela video gom mane na gom bai engla aro uggwá báire share goriba, take híba híba yo te mor video side ki gori faribo, thumbnail banai faribo.